We've started to record, and when we start recording, this becomes a telepathic connection, a telepathic journey. It's not psychic. It's a communication in the pure hue, Atma to Atma, and with wondrous beings that I'm going to take you to meet in a few minutes. เดี๋ยวพอเราเริ่มมีการพอเริ่มบันทึกเนี่ยนะคะการสื่อสารแล้วก็สื่อสารตรงทางจิตระหว่างแอตมากับแอตมาก็เริ่มเกิดขึ้นนะคะโดยสื่อสารผ่านทางช่องทางของพลังงานฮิล What secondary implants are and what the primary implant is cannot be removed by people on Earth. Secondary Implant กับ Primary Implant ไม่สามารถเอาออกได้จากคนบนโลก This is because people on Earth have subconscious minds and implanted fear-driving kind of programs that misdirect their thinking and it would not be possible for them to remove them on Earth. เพราะคนบนโลกมีจิตใต้สำนึกนะคะเลยทำให้มีผลกระทบในการคิดหรือการกระทำของพวกเราดังนั้นจึงไม่สามารถเอาออกได้บนโลก We have to actually get out of the atmosphere of Earth because everything done by people to people, humans to animals to plants, since 65 million years ago when humans started coming here, still recorded in the atmosphere. Most of it's negative. ในการเอาอิมพลานต์ออกเราเลยจำเป็นต้องมีการทำกันที่นอกบรรยากาศของโลกนะคะเพราะในสนามบรรยากาศโลกเนี่ยมีการบันทึกเรื่องราวต่างๆของโลกเอาไว้ที่คนทำกับคนทำกับสัตว์ต้นไม้ต่างๆย้อนไป65ล้านปีตั้งแต่มีเริ่มเผ่าพันธุ์ของมนุษย์มาอยู่บนโลกนี้ I was forced into this body when it was 3. No big deal. It happened to everybody on Earth. I got through it. I was able to recover what was done to me over many decades, and I'm able to do this work with close co-workers of mine from off-world. สกอตเองถูกให้มาเกิดอยู่ในร่างนี้ตั้งแต่อายุ3 ขวบนะคะแล้วก็สกอตเองก็ได้ค้นพบเรื่องราวความจริงต่างๆนะคะแล้วก็เลือกที่จะแก้แค้นหรือว่ามาช่วยเปลี่ยนแปลงนะคะก็เลยตัดสินใจที่จะทำงานกับเพื่อนต่างดาวต่างๆเพื่อมาช่วยเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ They don't have subconscious minds, the humans I work with and other races. They aren't implanted. They didn't grow up on Earth. They're very advanced. บีอิงต่างๆที่เขามาช่วยนะคะพวกเขาไม่มีจิตใต้สำนึกพวกเขามีเป็นบีอิงที่วิวัฒน์ไปแล้วนะคะแล้วก็เขารู้ว่าเขาต้องทำอะไร The closest human inhabited planet to Earth, which is considerably beyond our solar system, is inhabited by beings who are human but who don't live like people on Earth at all. มีดวงดาวอื่นๆที่อยู่ไกลจากโลกของเราที่อยู่ใกล้ดาวโลกเรามากที่สุดเนี่ยนะคะเขาก็มีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่นั่นมีต่างดาวอยู่ที่นั่นนะคะแต่ว่าการใช้ชีวิตของเขาต่างจากคนบนโลกมาก Most of the personnel that I meet or that I take people on journeys to meet and connect to are hundreds of years old compared to Earth people, but they look to be about 36. มีอีกที่เขาเข้ามาช่วยเราทำงานในครั้งนี้นะคะลักษณะเหมือนคนชาวโลกนะคะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยอายุประมาณ36แต่อายุเยอะแล้วนะคะถ้าเทียบกับชาวโลก They know what they are, that is not a physical body. They grow up knowing how to get in and out of their bodies. It's very different from Earth. พวกเขารู้ดีนะคะว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขาซึ่งเขาสามารถจะเดินทางออกนอกร่างกายได้ตลอดเวลา So I do not remove secondary implants by choice. สกอตเองจึงไม่ได้เป็นคนที่เอา remove implant ให้คนอื่นนะ For now, this is done by 2 couples. They are human. Slightly larger eyes than people on Earth. They're not from anywhere around Earth. They're part of the Galactic Alliance, and these 2 couples do secondary implant neutralization. They dissolve them. วันนี้นะคะก็คือให้เพื่อนต่างดาว2 คู่นะคะเป็นคนเอาออกให้นะคะพวกเขาจะมีดวงตาใหญ่กว่าชาวโลกทั่วไปแล้วก็เขาทำงานอยู่ในพันธมิตรกาแล็กติกนะคะแล้วก็อยู่ดาวอื่นที่ไกลจากโลกไปแล้วก็พวกเขารู้ว่าต้องทำอย่างไร What is in a secondary implant is terror, torture, death, and don't you wake up or we'll kill you again kind of stuff. But they are not your experiences.
ใน Secondary Implant นะคะมันจะมีโปรแกรมที่บอกว่าจะถูกฆ่าตายจะถูกกินอีกถ้าเกิดจะพยายามจดจำหรือตื่นรู้นะคะแต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ประสบการณ์ใดของคุณปอเลย They're just artificially implanted. They're like holograms in energy, and energy is easy to change. มันเป็นพลังงานที่มันเป็นโปรแกรมทางพลังงานซึ่งโปรแกรมพลังงานเนี่ยมันสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆตลอดเวลา Around your physical body, what people call the aura, which they think is some small collars of different colors of the rainbow near the outside of their body, is not a complete or true picture of what the aura is. It's an electromagnetic field, very large, that surrounds the body. คนบนโลกจะรู้จักว่าออร่านะคะเหมือนเป็นแถบสีแคบๆอยู่รอบร่างกายแต่จริงๆแล้วสนามพลังงานรอบๆร่างกายของเราเป็นสนามพลังงานที่ใหญ่กว่าออร่าเยอะนะคะ Where you're sitting, when you're hovering near the ceiling of where you live, which is you, the real you, it's spherical shaped energy looking down on your body. That's just daydreaming. Everybody does it. It's easy. เวลาที่คุณปอนั่งอยู่นะคะแล้วคุณปอก็อยู่ที่เพดานห้องนะคะแล้วก็มองมาตัวเองนะคะเหมือนกับเวลาที่เราจินตนาการคิดที่จะไปซื้อของที่ไหนก็ตามนะคะเหมือนกันการทำงานแบบเดียวกัน For instance, if you imagine going to the beach or going to the store, you see it and then your body follows where you imagine, but it's not coming from your brain at all. ตัวอย่างเลยนะคะเวลาที่เราคิดที่จะไปชายหาดไปเที่ยวทะเลหรือว่าไปซื้อของเราคิดแล้วก็พาตัวเราเองเนี่ยไปที่ตรงนั้นนะคะนี่คือเป็นการจินตนาการ The brain is not designed to imagine anything. It's wrong. Everything people are taught on earth is backwards and upside down. สมองไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อใช้จินตนาการเหมือนอย่างที่คนบนโลกเข้าใจและถูกสอนกันมา Nobody grows up being taught enough in a lifetime with 10 PhDs, and nobody has that many that I know of. They're not taught to leave their body. They're not taught how to use their imagination. They just grow up. คนบนโลกไม่มีใครสักคนเดียวนะคะที่เติบโตมาแล้วจบปริญญาถึง10 ใบนะคะแล้วก็คนบนโลกเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเราจินตนาการใช้ยังไงและไม่มีใครสอนเราเลยตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาในการใช้จินตนาการ Imagination is not something you create in your brain like a fantasy. In fact, there's no such thing. Actually, what imagines is this white core of the spherical being that you are as an Atma. การจินตนาการไม่ได้เกิดที่ในสมองของเรานะคะแต่จินตนาการเกิดจากที่ core energy ของเราที่อยู่ที่ Atma When it wants to know some past history, galactic history, or interdimensional history, it looks out into the pure you from that white core when it's awake and sees whatever it wants to know. เวลาที่เราต้องการรู้เรื่องราวของจักรวาลหรือมิติต่างๆหรือความจริงต่างๆนอกโลกของเรานะคะเราสามารถจะเห็นความจริงได้จากแกนกลาง core energy ของเรานะคะโดยเชื่อมต่อกับพลังงานฮิว I certainly didn't learn how to write what's in the Seirei's agenda. The hidden truths that are revealed there are staggering. They're massive. And in the Parallel Time Trilogy, The Emerald Doorway, Guardians of the Ancient One, Journey to the Center of the Universe, it's not about a journey to the center of the physical universe. ในหนังสือของสกอตนะคะคือสกอตไม่ได้เรียนเพื่อจะเขียนหนังสือทั้ง4 เล่มนะคะไม่ว่าจะเป็น The Series Agenda The Emerald Doorway Guardians of the Ancient One หรือ Journey to the Center of the Universe ซึ่งไม่ได้หมายถึงว่าเดินทางกลับมาใจกลาง Universe ของเรา What is depicted in art on those covers is original copyrighted art done by a friend of mine who is quite an expert at this. ภาพหน้าปกบนหนังสือของสกอตเนี่ยนะคะก็คือว่าถูกออกแบบแล้วก็มีลิขสิทธิ์ copyright นะคะจากเพื่อนของสกอตที่มีความชำนาญความเชี่ยวชาญในการออกแบบ I had to closely collaborate with him to get him to do correctly what I was seeing and experiencing. So we have the ship on the Savior's Agenda, we have the different images on the other covers, and there's real actors that were hired to play the parts in costume for what's on those books. ซึ่งสกอตเองได้ทำงานอย่างใกล้ชิดนะคะกับเพื่อนสกอตที่ช่วยกันออกแบบปกไม่ว่าจะเป็นปกยานอวกาศนะคะหรือว่าภาพหน้าปกเล่มอื่นๆซึ่งเป็นบุคคลต่างๆที่อยู่บนหน้าปกนี้ก็คือมีตัวตนจริงๆนะคะ More advanced books actually do it that way. People don't know this, but they hire actors in costume to portray these realistic images you see on many books. ซึ่งในการทำหน้าปกตรงนี้นะคะก็เรามีการจ้างเป็นนักแสดงตัวละครจริงๆเนี่ยนะคะให้มาอยู่บนหน้าปกนะคะนี่คือการทำงานที่เป็นมืออาชีพ
there isn't any way that with what I learned on Earth growing up here that I could have ever written what's in those books. It took decades with many very advanced beings from other worlds and other dimensions to put together what's in those books from my own direct exploration and experience. ในการเติบโตบนโลกเนี่ยนะคะประสบการณ์ต่างๆของสกอตไม่ได้มาจากประสบการณ์จากที่มีอยู่บนโลกแต่ประสบการณ์ที่ได้เกิดจากการเรียนรู้จากเพื่อนต่างดาวต่างมิติที่มีมากมายแล้วนำประสบการณ์ตรงของสกอตมาเขียนถึงจะเขียนเป็นหนังสือเหล่านี้ได้ This is important for you to know, otherwise if I don't share it with you, you won't know it. นี่เป็นเรื่องสำคัญนะคะที่สกอตแชร์ให้ฟังเพราะถ้าไม่บอกไม่พูดให้ฟังก็คงแบบไม่รู้ As I said, secondary and primary implants cannot be removed by any living being on the planet Earth. อย่างที่สกอตพูดไปนะคะว่าตัว secondary implant หรือว่า primary implant ไม่มีคนบนโลกแม้แต่คนเดียวที่จะเอามันออกได้ They have to be removed by beings who were never born here, that are experts in their fields, hundreds of years old, who can do this that don't have the motivations that people on Earth have for things. จะต้องให้มีอิงต่างดาวนะคะที่มีอายุอย่างน้อยเป็น100 ปีขึ้นไปนะคะแล้วก็มีความรู้ต่างๆนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญมาเอาออกให้ They don't grow up on Earth. They're not like Earth people. พวกเขาไม่ได้เติบโตมาบนโลกของเรานะคะและพวกเขาไม่ได้คิดเหมือนคนบนโลกเรา Shantial and Tonaltial, Dantiam and Lamtiam are the names of two couples, man and woman each one. ดอนทิลโทนูทิลและดอนเทียมลามเทียมนะคะเป็นคู่สามีภรรยานะคะชื่อนี้เป็นชื่อของทั้งคู่นะคะ There are many, many, many others who are trained in this way, highly advanced beings that haven't been introduced to people on Earth yet, but they work with people every night when they're out of their body to prepare them. มีอีกหลายคู่มากเลยนะคะที่ได้รับการฝึกเพื่อเอา secondary implant ให้ออกเหมือนกับ4 คนเหมือนกับ2 คู่ตรงนี้นะคะแต่ว่ายังไม่ได้แนะนำให้คนบนโลกได้รู้จัก Shantial and Tonaltial will be working with you on this journey. They're standing beside you where you live. They're showing you a human energy form about 6 feet tall with long hair to their shoulders, slightly larger eyes than humans on Earth. Very uplifting beings. ชอนทิลกับโทนูทิลจะมาทำงานช่วยคุณปอในวันนี้นะคะทั้งคู่นะคะสูงประมาณ6 ฟุตผมยาวประมาณประป่านะคะดวงตากลมโตกว่าคนบนโลกแล้วก็ทั้งสวยทั้งหล่อนะคะ What they're doing is assisting you by keeping your primary implants, the primary implant and the secondary implants we're going to remove, turned off so you can make this journey and gain real expansion of awareness. สิ่งที่ทั้งคู่จะทำในตอนนี้ก็คือปิดปุ่มปิดสวิตช์ของ primary implant และ secondary implant นะคะไม่ให้ทำงานเมื่อคุณปอได้ออกไปมีเจอร์นี่แล้วคุณปอจะได้รับประสบการณ์ตรงนะคะเพื่อประโยชน์ของคุณปอเอง They're wearing a Galactic Alliance uniform, single form-fitting blue-gray material, almost like silken, with a Galactic Alliance symbol on their right chest area. ทั้งคู่นะคะใส่ชุดกาแล็กติกออกเป็นสีน้ำเงินเทาๆนะคะแล้วก็มีสัญลักษณ์ของกาแล็กติกอยู่ด้วย Don't think of them as extraterrestrials running around in spaceships. They're much more advanced than that. They're considered master teachers. อย่าคิดว่าพวกเขาเป็นกาแล็กติกที่บินสำรวจอะไรไปทั่วไปนะคะแต่พวกเขาวิวัฒน์มากกว่านั้นมากเป็นอาจารย์นะคะ This means they have no subconscious mind, no subconscious influence through which they can be misdirected. So they're considered master teachers because they know what they're doing. นั่นหมายความว่าทั้งคู่ไม่มีจิตใต้สำนึกนะคะไม่มีอะไรถูกฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของพวกเขาดังนั้นแล้วพวกเขาเป็น master teacher พวกเขารู้ว่าพวกเขาต้องทำอะไร They're very kind, but very wise. พวกเขาฉลาดมีเมตตาแล้วก็ฉลาดมากๆนะคะ They do this work voluntarily with me. We're co-creators in this way. They don't do this by any motivation, cannot be manipulated or controlled from anyone on Earth. They're way beyond that. เขาทำการกับสกอตนะคะด้วยเราเรียกว่าเป็นฟรีวิลนะคะแล้วก็ทำงานโดยที่ไม่มีใครมาควบคุมหรือสั่งการใดๆกับพวกเขาได้เลย What motivates them is not what motivates people on Earth. What motivates them growing up
is to create new ways of doing things to benefit life on 450 million spacefaring world systems. And that's just in the physical universe. แรงจูงใจของพวกเขาในการทำงานนะคะก็คือเป็นการช่วยคนบนโลกนะคะแล้วก็ทำงานให้กับดวงดาวอะไรต่างๆเนี่ยนะคะซึ่งแตกต่างจากแรงจูงใจของคนบนโลก To Earth people, this would seem absolutely astounding, amazing, but to them, understand, it's just normal. สำหรับพวกเขาเนี่ยนะคะสำหรับพวกเราเนี่ยอาจจะพวกเขาอาจจะดูแบบอะไรนะคะแตกต่างสวยงามไปมากนะคะแต่สำหรับพวกเขากันเองเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะที่เรามีเป็นอยู่กันแบบนี้ So they're standing there beside you, and you have this huge electromagnetic field around your body, and you, the real you, is hovering near the ceiling with a huge electromagnetic field outside of the Atma, outside of the outer layer. And they're standing there with the Atmas they are hovering above their bodies. ตอนนี้เขาอยู่ข้างๆของคุณปอนะคะก็คือสนามพลังงานที่ร่างกายของคุณปอก็คือมีขนาดใหญ่แล้วคุณปอเองตอนนี้ก็คือลอยอยู่เหนือเพดานห้องแล้วก็สนามพลังงานก็ใหญ่ๆคลุมแอตมาของเราอยู่แล้วทั้งคู่ก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของทั้งคู่อยู่ข้างๆคุณปอ This is telepathic. นี่คือการ There's an omnipresent energy everywhere out in space that appears black in a Hubble Space Telescope image, but to the out of body out there, it appears like a vast field of white golden light. นี่คือเป็นการสื่อสารกันทางจิตนะคะสนามพลังงานของฮิวหรือของพระผู้สร้างที่อยู่ในจักรวาลกันกว้างใหญ่ไพศาลที่เรามองเห็นเป็นความดำมืดแต่จริงๆแล้วถ้าเราเห็นโดยแอตมาคือเป็นแสงสีขาวทองอันกว้างใหญ่ไพศาล That energy is one living power. It is conscious, but it's not an individual like us. พลังงานตรงนี้ก็คือเป็นพลังงานของพระผู้สร้างนะคะเป็นพลังงานที่มีจิตสำนึกแต่ไม่ได้เป็นจิตสำนึกของคนคนเดียวแต่ไม่เหมือนกับพวกเรา This pure hue, first half of the word human, this pure first sound, this first omnipresent energy, is in the physical universe, but it moves up through all the planes, far beyond the void. พลังงานของฮิวเนี่ยนะคะก็คือเป็นพลังงานของพระเจ้าเนี่ยนะคะส่งผ่านไปทั่วทุกมิติเลยนะคะเหนือความว่างขึ้นไปด้วย So we're starting to work with beings from other world systems that also know this. เรากำลังทำงานกับ being นะคะซึ่งพวกเขารู้จักสิ่งเหล่านี้อย่างดี Yeah, they travel among the stars and between galaxies, but they're not trapped in material consciousness. They can also get in or out of the physical bodies they run. พวกเขาสามารถที่จะเดินทางไปยังดวงดาวหรือไปในกาแล็กซีต่างๆได้นะคะโดยที่ไม่ติดกับดักอยู่กับร่างกายของพวกเขา And as I'm sharing this with you, and Perry's translating, this is becoming an awakened higher awareness in you. You will not be able to forget it after this. ตอนนี้ขณะที่สกอตกำลังพูดและแพรรี่แปลให้ฟังนะคะทุกอย่างเนี่ยก็คือจะไปปลุกจิตสำนึกของคุณปอและคุณปอจะไม่มีวันลืมมัน Remember, it was stated that your secondary and primary implants are turned off for now. จำได้ไหมคะเมื่อกี้เราบอกว่าตัว secondary implant กับ primary implant ตอนนี้ถูกปิด And you imagine hovering near the ceiling, just daydreaming like everybody knows how to do, but they don't know what they're doing. They're not conscious of it. You're up there seeing your body from up near the ceiling. You realize you're just like these two beings that are standing beside you. ตอนนี้นะคะก็คือคุณปอลอยอยู่เหนือที่เพดานห้องนะคะแล้วก็มองเห็นตัวเองเนี่ยที่นั่งอยู่นะคะแล้วคุณปอก็เห็นว่าทั้งคู่สามีภรรยาก็เป็นเหมือนคุณปอเหมือนกันนะคะมีแอตมาลอยอยู่ในร่างกายพลังงานของเขา You have a body about 36, young adult, vibrant, healthy, perfect, flawless, handsome, that you're using, you're projecting this pure energy body that looks human, just like they are. And this is how we show ourselves to each other. คุณปอเองมีร่างกายทางพลังงานนะคะที่ยังดูสดใสยังเป็นหนุ่มหล่อพลังงานสดใสมากเลยนะคะนี่คือเป็นร่างกายทางพลังงานที่คุณปอเลือกที่จะปรากฏให้คนอื่นเห็น Those implants turned off, which are misdirecting consciousness through fear. You understand how to do this. You always have. เวลาที่ implant ถูกปิดนะคะคุณปอก็จะมีความสามารถเพราะว่าตัวเองก็เคยรู้ว่าตัวเองมีความสามารถทำแบบนี้ได้ Imagine someone you love and respect, you're grateful they're in their life, a person, place, or thing, but when you imagine it, it's something that makes you smile inside. จินตนาการถึงคนที่เรารักเคารพนะคะหรือสิ่งของหรือสัตว์อะไรก็ได้เมื่อเรานึกถึงแล้วทำให้เรายิ้มได้
And then you find yourself at 10,000 meters in the atmosphere. Those two beings are still beside you. You're just hovering up there looking down and through your roof, and you see yourself hovering above your physical body with its eyes closed, and you're in both places at the same moment. ตอนนี้นะคะคุณปอจินตนาการว่าออกมาอยู่ในนอกโลกแล้วที่อวกาศนะคะแล้วก็สามีภรรยาทั้งคู่ก็ยืนอยู่ข้างคุณปอแล้วคุณปอก็ก้มลงมองตัวเองที่เห็นลอยอยู่เหนือเพดานห้องแล้วร่างกายที่นั่งหลับอยู่ที่ห้องนะคะนั่นคือคุณปอเองทั้งหมดเลยอยู่สองที่พร้อมๆกัน And then suddenly you're in space. You are hovering in an orbit around Ambassador Turelian. There's a number of beings in a circle around him, and in the distance is the planet Earth with its polar ice caps, its oceans, its blue and green and land masses, and a barren moon covered with meteors that orbits the planet but does not turn on its axis. อันนี้นะคะคุณปอก็มารู้ตัวว่ามาลอยอยู่ในเหมือนกับยืนกันอยู่เป็นวงกลมนะคะอยู่กับทอร์เรียนแล้วก็มีบีอิงต่างๆยืนล้อมรอบพวกเราเอาไว้แล้วมองไปไกลๆก็เห็นโลกเห็นพื้นทวีปเห็นมหาสมุทรสีเขียวน้ำเงินแล้วก็เห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองโคจรอยู่รอบโลก Chantel and Tonaltil are standing to each side of you. A little more out in space. I'm to the right. Perry's to the left. Master Ramu is towards the Earth. Master Opelum's further out in space in a circle around Ambassador Turelian. And Et and Din, who are Drens, are hovering high above his head. สกอตอยู่ทางด้านฝั่งขวาของคุณปอพาริอยู่ด้านฝั่งซ้ายนะคะแล้วก็มีชอนชิวทัวโนชิวที่อยู่ใกล้คุณปอแล้วก็จะมีมาสเตอร์รามูอยู่ทางฝั่งโลกนะคะมาสเตอร์โอเปรัมอยู่ฝั่งตรงข้ามเรายืนเป็นวงกลมล้อมรอบทอร์เรียนนะคะและเอท่าเดนก็ลอยอยู่เหนือทอร์เรียน If you want to know what Etta looks like, and his wife's more feminine, of course, go into the Emerald Doorway book. They're all illustrated, very finely illustrated in that book. ถ้าอยากรู้ว่าหน้าตาเอต้าเป็นยังไงนะคะแล้วภรรยาของเอต้าซึ่งเอต้าลักษณะเป็นเหมือนเป็นผู้หญิงกว่านะคะสามารถหาดูได้ในหนังสือ The Emerald Doorway These are really good illustrations you usually don't find in any books. เป็นภาพที่ดีมากเลยนะคะไม่สามารถจะหาได้ดูจากหนังสือเล่มอื่นได้เลย As you may know, the series agenda has a special technique section in the back and a glossary of characters and terms regarding extraterrestrial life and technology. ที่เราได้ทราบกันนะคะว่าด้านหลังของหนังสือ The Series Agenda เนี่ยมันจะมีเทคนิคนะคะแล้วก็มีบทอธิบาย glossary นะคะเกี่ยวกับตัวละครแล้วก็คำศัพท์ต่างๆ I tell you this because Ambassador Turelian, who is I consider the dearest of friends amongst a few, and many other beings in the Galactic Alliance and master teachers that worked with me my whole lifetime, had a hand in helping me bring those books to Earth. การที่มีหนังสือ The Series Agenda มีบทฝึกอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะเพราะว่าเพื่อนรักเป็นเพื่อนรักที่สุดของสกอตที่มีไม่กี่คนนะคะก็คือ Ambassador Turelian พันธมิตร Galactic แล้วก็ Master Being ต่างๆเขาเป็นเหล่า Being ต่างๆเหล่านี้ช่วยทำให้หนังสือเล่มนี้ออกมาให้สกอตเขียนได้นะคะ Now that that is stated and out of the way so you have a better understanding, you are out in space. It doesn't appear black to you. It appears like a white golden light everywhere surrounding the Earth, the Moon, the Sun, the stars in our galaxy. You can see all the stars of our galaxy perfectly clear in this other supporting golden white energy. ตอนนี้คุณปออยู่ในอวกาศแล้วนะคะเราก็จะเห็นดวงดาวดวงอาทิตย์พระจันทร์อะไรต่างๆลอยอยู่ในพลังงานที่กว้างใหญ่ไพศาลของพลังงานของฮิวที่โอบล้อมเราไปทั่ว The masses of people on Earth do not yet realize that what they pray to and they call divine spirit is actually not only in the atmosphere, it's that whole, what appears black to them, it's that whole field of energy that's so huge, little tiny galaxies create vortexes of electromagnetic fields to float in this other energy. คนบนโลกส่วนใหญ่ยังไม่รู้และไม่เข้าใจนะคะเวลาที่เราขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเราไม่ได้ขอจากในบรรยากาศโลกนะคะแต่กำลังขอกระสนามพลังงานอันกว้างใหญ่ไพศาลที่มีกาแล็กซี่ต่างๆลอยอยู่ในพลังงานนี้ You're going to notice you have this young body. You're showing it to the people around you, the master teachers, and you look up and you realize you're looking up with eyes that can see. You're seeing a spherical being. That's you. คุณปอเองนะคะก็คือปรากฏร่างกายที่ยังดูเป็นหนุ่มแน่นนะคะให้ทุกคนได้เห็นนะคะแล้วร่างกายทางพลังงานของคุณปอเองก็มีตาที่สามารถมองเห็นได้ทุกสิ่ง When you look at the Earth, you can now see this huge electromagnetic field that comes out on the North Pole, surrounds the planet, comes into the South Pole.
It is the hue creates an electromagnetic field so that planet can turn on its axis and hover in this other huge field of energy. คุณปอมองไปที่โลกนะคะก็จะเห็นสนามพลังงานของโลกเนี่ยใหญ่ๆอยู่ตรงนั้นนะคะซึ่งก็เป็นสนามพลังงานที่สร้างจากฮิวเพื่อให้โลกสามารถหมุนรอบตัวเองแล้วก็อยู่ในวงโคจรของดวงดาวต่างๆได้ The reason beings from other worlds, so many, in a huge organization can travel vastly beyond any speed of light limits they've incorrectly decided exists on Earth because there isn't one. They have to be familiar with this omnipresent energy out there that is not oxygen, but it's not a void. การที่บีอิงต่างๆเขาสามารถที่จะเดินทางไปยังดวงดาวต่างๆนะคะไปเจอกันไปทำอะไรกันได้เนี่ยก็คือเขามีความเข้าใจในเรื่องของสนามพลังงานในความว่างตรงนี้นะคะว่าจะเดินทางยังไงจะใช้พลังงานนี้อย่างไร It is an omnipresent, meaning everywhere, field of energy that is not nuclear or atomic. It doesn't obey the laws of physics. It supports things that float around in the laws of physics. พลังงานของพระผู้สร้างเนี่ยนะคะเป็นพลังงานที่คือพลังกฎของฟิสิกส์ของโลกเราเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งของพลังงานของพระผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ You, what you're made of, including that body that looks like you about 36, perfect, flawless in every way, are made of that same energy. The electromagnetic field around you, your body, and the earth are identical in appearance. คุณปอเองนะคะคือตัวตนคือแอตมาของคุณปอเองก็เป็นสนามพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างทุกประการนะคะแล้วก็สนามพลังงานรอบๆแอตมารอบๆร่างกายของปอที่นั่งอยู่ที่โลกของเราเนี่ยนะคะก็เป็นสนามพลังงานเดียวกับพระผู้สร้าง I always take respectfully a moment to describe Turelian since he's doing this of free will to show you an energy form that looks physical, 18 feet tall, much taller than any of us. ก็ใช้เวลาอธิบายนะคะเพื่อให้เข้าใจว่าทอร์เรียนเองเขาก็มาทำงานตรงนี้เพื่อช่วยพวกเรานะคะเขาปรากฏร่างกายที่อายุที่ความสูง18 ฟุตแล้วก็ตัวสูงใหญ่กว่าคนบนโลกมากๆ He has long blonde hair, slightly wavy to his shoulders, slightly pointed ears like an elf, beautiful blue eyes, slightly larger than an earth human, in a white gown, in bare feet. He looks like a Greek god, about 36. อัมบาสเดอร์ทอร์เรียนนะคะผมออกเป็นหยักศกสีทองประบานะคะหูแหลมเหมือนเอลฟ์แล้วก็ดวงตากลมโตกว่าชาวโลกนะคะใส่ชุดกราวกรอมเท้านะคะลักษณะเหมือนกับพระเจ้าของกรีก Now, the Say race, what they are a race of humans billions of years old, which means humans are one of the oldest races out there, not new, and no human on Earth ever evolved on Earth in the first place. เซเรเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีกำเนิดเมื่อประมาณ1,000 ล้านกว่าปีมาแล้วนะคะเป็นผู้ที่ให้ DNA กับเผ่าพันธุ์ต่างๆซึ่งคนบนโลกเองก็ไม่ได้วิวัฒน์มาจากโลกใบนี้ All of that's theory by highly trained PhDs and scientists that are taught theory. None of it's a fact and cannot be proved. There is no proof that humans ever evolved on planet Earth in the first place. ทฤษฎีต่างๆบนโลกเรานะคะที่นักวิทยาศาสตร์เขาใช้กันนะคะไม่สามารถจะพิสูจน์ได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ความจริงนะคะเพราะยังไม่มีใครบนโลกมนุษย์บนโลกแม้แต่คนเดียวที่วิวัฒน์บนโลกใบนี้ Because they didn't. เพราะพวกเราไม่เคยวิวัฒน์กันมาจากโลกใบนี้ 65 million years since the biggest dinosaurs were made extinct, beings from other worlds have been coming here in different scenarios and different times when the poles of the planet were different. เมื่อ65 ล้านปีก่อนนะคะตั้งแต่65 ล้านปีก่อนมีเผ่าพันธุ์ต่างๆมายังโลกเราในช่วงเวลาต่างๆกันนะคะแล้วก็มีโพชิฟต์เกิดขึ้นเป็นช่วงเวลานะคะ You look above Turelian's head, there's this beautiful Atma hovering there. That's really Turelian. มองขึ้นไปเหนือศีรษะของทอร์เรียนสิคะนั่นคือแอตมาเป็นอะไรที่สวยงามมาก The body he's showing you is pure energy made of the hue, mocked up out of the hue. A billion Earth years ago, the Say rays evolved to the point where they immortalized their bodies in a very unique way. นี่คือร่างกายทางพลังงานของทอร์เรียนนะคะซึ่งมีอายุเป็นของเซเรนะคะซึ่งมีอายุเป็น1,000 ล้านปีแล้วเขาใช้วิธีการในการเก็บ DNA ของเขาไว้ในหยดน้ำแล้วก็ทำงานกับพลังงานของฮิวเพื่อปรากฏให้เราเห็น They were able to simply separate the elements of the DNA, stored in a teardrop, a higher faculty in the golden area around the white core of their being. And when they want to show somebody this, if they have a reason in this body, they'll mock it up around this 12-stranded DNA.
show it to you, carry out a mission, then put it away. They don't have the burden of pushing around a physical body or feeding it or having it go to the bathroom. เพราะด้วยความที่เขาเผ่าเซเรลวิวัฒน์ไปมากๆแล้วนะคะเขาสามารถที่จะเก็บ DNA 12 สายของเขาไว้ในหยดน้ำนะคะที่อยู่ในแถบใกล้ๆกับ Core Energy ของพวกเขาเมื่อต้องการจะไปปรากฏให้ใครเห็นก็คือเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิลแล้วร่างกายนี้ก็จะปรากฏเมื่อเสร็จแล้วก็เก็บเอาไว้นะคะโดยที่พวกเขาไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตเหมือนกินเดินทำกิจวัตรประจำวันเหมือนคนบนโลก If you look above Turelian, the being, you'll see Etta and Din, and there's an Atma hovering above the 3-foot-long body forms they're showing you. They're silica-based. เงยมองเหนือทอร์เรียนขึ้นไปนะคะเราจะเห็นเอตตาแอนเดนนะคะก็จะมีแอตมาลอยอยู่ในร่างกายของพวกเขาด้วยพวกเขาก็คือร่างกายของเขามาเป็นซิลิกาเบสนะคะ They're not carbon-based like humans, so their tails can set up a charge, and they are an organic species that evolved on planet Oceania. They can fly through the air and levitate. เพราะว่าพวกเขาเป็นซิลิกาเบสไม่ใช่คาร์บอนเบสเหมือนคนบนโลกนะคะหางของเขาเนี่ยสามารถเหมือนกับเก็บพลังงานไว้ได้เนี่ยนะคะพวกเขาอยู่ที่ดาวโลกอีกโลกหนึ่งที่ชื่อโอเชียนา I first met Etta and his wife Din over 100,000 years ago. On Lemuria, I was from another world, and that was before the poles flipped the last time. สกอตได้เจอกับเอตธาเดนครั้งแรกเมื่อประมาณแสนกว่าปีก่อนนะคะที่ดินแดนเลอมูเรียก่อนที่จะเกิดขั้วแม่เหล็กโลกสลับกันในตอนนั้น I was a Galactic Alliance captain at that time. ณเวลานั้นนะคะสกอตเองก็คือเป็นกัปตันกาแล็กติก They have since evolved to be master teachers. ตั้งแต่ตรงเวลานั้นนะคะทั้งคู่ก็ได้วิวัฒน์จนเป็นมาสเตอร์บีอิงแล้ว I adore and respect them in ways people on Earth don't even understand. สกอตเคารพนะคะแล้วก็รักพวกเขานะคะต่างจากคนบนโลกที่เขาเข้าใจกัน They are not running human bodies, but they are master teachers. พวกเขาไม่ได้มีร่างกายมาเหมือนกับคนบนโลกนะคะแต่พวกเขาทั้งคู่เป็นมาสเตอร์ทีเชอร์ When you look at the moon, you realize it's barren. It's got meteor marks all over it. It does not turn on its axis as it moves around the planet. That is most unnatural. ลองมองไปที่ดวงจันทร์ของเราสิคะเป็นดวงจันทร์ออกสีเทาๆนะคะแล้วก็ไม่หมุนรอบตัวเองซึ่งมันเป็นเรื่องไม่ปกตินะคะที่ดวงจันทร์ไม่หมุนรอบตัวเอง These are omnipresent powerful forces like the sun's gravity, the Saturn, Jupiter, Neptune, Mars, the moon. The Earth itself has a gravitational effect on the moon. It's not possible for it to not turn at all. Something happened. ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องของปกติของดวงดาวไม่ว่าดวงจันทร์ดาวอังคารหรือดาวใดๆนะคะเราจะมีแรงโน้มถ่วงและดาวแต่ละดวงก็จะมีการหมุนรอบตัวเองแต่ว่าดวงจันทร์ของเราไม่ปกติเพราะมีบางอย่างเกิดขึ้นทำให้ไม่หมุนรอบตัวเอง The group journeys are more for exploring further out away from Earth's atmosphere, out into the universe and up through the dimensions, even far above the void. So I won't get too much into describing what goes on in those journeys. But the moon, there's something scheduled to fix the problem with the moon. กรุ๊ปเจอร์นี่นะคะจะพาเราไปไกลกว่าดินแดนของความว่างขึ้นไปนะคะแต่ว่าในตอนนี้วันนี้เราจะไม่พูดถึงกรุ๊ปเจอร์นี่กันนะคะแต่จะกลับมาพูดให้ฟังว่าในถึงเวลาหนึ่งดวงจันทร์ของเราจะได้รับการซ่อมแซมที่จะหมุนรอบตัวเองได้ Earth, unlike other planets, had polar flips regularly every 100,000 years, like clockwork, destroying everything overnight. โลกของเราเนี่ยนะคะในอดีตก็คือมีขั้วแม่เหล็กเนี่ยสลับขั้วทุก100,000 ปีซึ่งมันจะกลับทุกอย่างนะคะทุกอย่างคือเกิดขึ้นภายในเพียงแค่ชั่วข้ามคืน We're way past having that happen again. Fortunately, beings that actually run the mechanics of the universe, they're called silent mentors, have permanently stopped the flipping of Earth's poles. Fortunately for us. จริงๆแล้วมันถึงช่วงเวลาที่ขั้วแม่เหล็กโลกที่ต้องสลับไปแล้วนะคะเมื่อไม่นานมานี้แต่ว่ามีบีอิงนะคะที่เขาเป็นคนดูแลกลไกจักรวาลมาหยุดกระบวนการนี้ได้ซึ่งเป็นความโชคดีของพวกเราคนบนโลก Out here in space with no negative influence, truth cannot elude you. It cannot evade you. You know and understand. เวลาที่เราอยู่ในอวกาศนะคะเราสามารถรู้ความจริงได้ทุกอย่างนะคะไม่มีใครมาหลอกลวงหรือใครมาทำอะไรเราได้ Knowing what you once knew well, long before it was shut down, before you found yourself born on Earth with little or no former memory intact,
That's all still there. It's just suppressed. การรู้ของเรานะคะที่รู้ทุกอย่างรู้ได้ทุกเรื่องเนี่ยนะคะก่อนที่เราจะจำอะไรกันไม่ได้เลยตอนที่มาเกิดอย่างโลกนี้นะคะมันไม่ได้หายไปไหนมันเพียงแต่ถูกเก็บถูกกดเอาไว้ This is where secondary implants come into this. นี่ก็เหตุผลก็คือมีตัว secondary implant เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ Chantal and Tonal very kindly are pointing up above, and you're looking at yourself, the Atma, because you have an energy form that's made of the hue. You can see objectively what's about to be done to you, to the energy field around the Atma you are. ชวนทิวกับโทนทิวชี้ให้คุณปอดูนะคะว่าสนามพลังงานรอบๆแอตมาของคุณปอเนี่ยว่ามันมีอะไรอยู่ตรงนั้นว่าคุณปอถูกทำอะไรมาบ้าง When you look at this beautiful thing, it looks like the ancient one that's shown on the front cover of the Emerald Doorway book. เวลาที่เรามองตัวตนที่แท้จริงของเราคือแอตมานะคะก็คือเป็นอะไรที่สวยมากนะคะเราสามารถหาดูได้จากหนังสือ The Emerald Doorway It's the only book on the planet in any library, anywhere, underground, or any place that actually shows for the first time in this era what you look like as an Atma, as a soul. It isn't like a body at all. เป็นครั้งแรกของโลกนี้นะคะซึ่งลักษณะของจิตวิญญาณหรือแอตมาหรือโซลตัวตนของพวกเราเนี่ยนะคะที่แสดงให้คนบนโลกได้เห็นกันซึ่งเราไม่เคยสามารถหาได้จากไม่ว่าห้องสมุดที่ไหนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราไม่เคยเห็นภาพแบบนี้เหล่านี้ได้เลย You are made of the same energy as the omnipresent living energy that surrounds us. We move, travel in, and have our being within that one power. คุณปอเองก็ถูกสร้างมาจากสนามพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างทุกประการนะคะเป็นพลังงานที่พวกเราสามารถไปไหนมาไหนได้ทำอะไรได้ทั้งหมด So when you look up the Atma you are and they're pointing to it, you can see this huge electromagnetic field around it, kind of like a transparent golden light that's moving. And there are 3 oval-shaped white lights in it in a triangular pattern. คุณปามองไปที่แอตมานะคะเห็นสนามพลังงานรอบๆแอตมานะคะที่อยู่ล้อมรอบแสงสีขาวทองอีกครั้งหนึ่งนะคะและจะมีจุดที่เป็นวงรีสีขาวสว่างอยู่3จุด You have one that's up near below the top pole of this electromagnetic field, and you have one on the other side of it, about 2/3 the way towards the bottom of it, and one towards you, 2/3 the way towards the front of it, about 2/3 the way inside this field of energy. Chantiel and Tonaltiel are going to go up to the one that's closest to you and reach in with their energy hands and lift it out. มันมีอยู่3อันนะคะอันแรกเนี่ยนะคะก็คืออยู่ทางด้านขั้วเหนือหรือด้านบนนะคะของแอตมาอยู่ในสนามพลังงานนะไม่ได้อยู่ในแอตมาอีกอันนึงอยู่มาทางด้านข้างล่างฝั่งใต้นะคะอยู่ที่2/3ของสนามพลังงานอีกตัวหนึ่งอยู่ทางไปด้านหน้านะคะส่วนจิวกับโทนจิวก็จะเอาไปเอาตัวที่ใกล้คุณปอที่สุดมาก่อน Let's say somehow by accident you were able to get out of your body, turn off your implants, and go look into this thing. It would look like a beautiful scene or something beautiful that you wouldn't want to get rid of. อธิบายให้ฟังง่ายๆนะคะถ้าเกิดว่าครั้งใดเนี่ยอิมแพลนของคุณปอถูกปิดแล้วคุณปอเองออกไปมีประสบการณ์ที่อวกาศแล้วบังเอิญว่าไปเห็นภาพต่างๆเหล่านี้นะคะมันจะอย่างอิมแพลนเนี่ยมันจะเป็นภาพที่สวยงามมากเลย Implants are not little electronic chips under the skin on your body. อิมแพลนไม่ใช่เป็นชิปที่ถูกฝังไว้ในร่างกายของเรา No, so we're little electronic inventions reverse engineered by certain classified people and tested on people without their awareness, unfortunately, in order to try to figure out how to undo what was done to them. ตัวชิปที่ถูกฝังไว้ใต้ผิวหนังของเรานะคะเป็นชิปที่ถูกสร้างโดย Classify นะคะโดยที่มาฝังไว้คนบนโลกโดยที่พวกเขาเองคนบนโลกเองก็ไม่รู้เพื่อเป็นการทดลองแก้ไขในสิ่งที่พวก Classify เองก็ถูกกระทำมาก่อน It didn't work. แต่ว่ามันไม่ได้ผล Implants are much more diabolical than a little electronic chip under the skin. ตัว implant ตัวนี้นะคะมันโหดร้ายและเหี้ยมโหดกว่าตัว implant ที่ฝังไว้ใต้ผิวหนังอีก What you are as a being, the Atma, is not made of nuclear, atomic, or molecules or atoms. It's that other energy. It cannot be implanted. There's nothing of a negative nature can be put into it, but it can be put into the field of energy that surrounds you. เพราะตัวตนของเราคือแอตมาเนี่ยนะคะเป็นสนามพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างไม่ใช่อะตอมไม่ใช่โมเลกุลไม่ได้นิวเคลียสไม่ใช่พลังงานอะไรแบบของทางโลกของเราเลยดังนั้นเนี่ยอิมแพลนตัวนี้ไม่สามารถเอาเข้าไปฝังได้นะคะมันจะฝังได้ที่สนามพลังงานเท่านั้น This was done to people without their consent
and sometimes long before they were found themselves born on earth with little or no former memory. และคนบนโลกเนี่ยก็คือถูกกระทำกันโดยที่พวกเราไม่ได้ยอมให้ถูกกระทำนะคะแล้วทำให้พวกเราจำอะไรกันไม่ได้เลย If I hadn't gone through this implant removal, if I had not seen what's in my own primary implant, it's terrorizing. If I had not gone through it safely, I could not write about it. I could not be assisting you right now. สกอตเองก็ต้องผ่านขั้นตอนนะคะในการเอา secondary implant ออกแล้วก็เห็นกระบวนการของตัวเองที่ถูกกระทำและถูกฝังด้วยตัว primary implant นะคะถ้าไม่เห็นกระบวนการขั้นตอนต่างๆเหล่านี้สกอตเองก็ไม่สามารถเขียนหนังสือที่เป็นประสบการณ์ทั้งหมดของเขาได้ This journey is about you having your own experience, not mine. แต่ journey นี้นะคะก็คือจะเป็นประสบการณ์ตรงของคุณปอไม่ใช่ประสบการณ์ของสกอต They're bringing this oval sphere of white light up to you, and then you begin to see what's in it. Shantial and Tonatial, man and a woman. Shantial is the man. They're just holding it up in front of you. This pure energy form that looks human, and you're able to see into it objectively. ชอนทิลกับโทนทิลนะคะซึ่งชอนทิลเป็นผู้ชายเขาก็ไปดึงไอตัวแสงวงรีเนี่ยออกมาให้คุณปอเห็นจะได้ดูว่าข้างในนั้นมันคืออะไร And what's shown in it is a spaceship with a huge oval view portal, kind of oval shaped, and you're looking out at the rings made of ice that about a mile and a half thick that circle the gas giant, the planet Saturn. สิ่งที่คุณปอเห็นนะคะก็คือเป็นเห็นยานลำใหญ่นะคะแล้วก็เป็นเหมือนเห็นเป็น vortex ไกลๆแล้วก็เห็นวงแหวนเหมือนของดาวเสาร์นะคะ Something very pleasant life, very advanced. You see other ships in the distance. They're not like those you have in the background. They're more advanced than that. เป็นสิ่งที่คุณปอคุ้นเคยนะคะแล้วคุณปอก็เห็นยานอีกนะคะซึ่งเป็นยานที่ล้ำหน้ากว่ายานที่คุณปอเป็นภาพพื้นหลังของคุณปออีก There's nothing wrong with the image. It's fine. It's what's behind it that is the problem. จริงๆแล้วภาพต่างๆเหล่านี้มันไม่มีอะไรนะคะแต่ว่าเป็นโปรแกรมที่อยู่เบื้องหลังภาพนี้ต่างหากที่เป็นปัญหา Because even though the image was something from your past that was really wonderful for you, it was used to keep you from seeing what's really there. เพราะไอ้ภาพ image ต่างๆเหล่านี้นะคะอาจจะเป็นภาพที่เราเคยมีประสบการณ์มานะคะที่ทำให้เราเห็นแล้วเราจำได้นะคะแต่ว่าเบื้องหลังมันนั่นแหละค่ะที่เป็นปัญหา Artificial implanted like a hologram behind it of torture, death, and intimidation, like we'll kill you, we'll eat you, we'll bite your arms off, all that kind of stuff is part of what's there, but they're not your experiences. They're meant to create a subconscious sphere back on Earth so you won't find out who you are. ตัว implant ตัวนี้เป็นเหมือนเป็นโฮโลแกรมเป็นโปรแกรมเนี่ยนะคะซึ่งมันเต็มไปด้วยความทารุณคำขู่การตายอะไรต่างๆซึ่งไม่ใช่ประสบการณ์ใดๆของคุณปอเลยแต่จะมีผลกับการดำรงชีวิตมีชีวิตประจำวันของคุณปอที่อยู่ทำให้อยู่ภายใต้ความกลัว We don't care about what's in it. We're not going to review it. It's a waste of time. They're not yours anyway. เราไม่ต้องไปสนใจนะคะว่ามันจะมีภาพอะไรบ้างนะคะมันเสียเวลาเพราะไม่ใช่ประสบการณ์อะไรของคุณปอเลย So you're going to watch these two. They've got their hands under this, holding it up like with a love, and it's a beautiful scene. But they're just moving their hands together and collapsing it into pure white golden light. It becomes part of the hue around us. It is no longer existing in your energy field. คุณปอจะเห็นว่าทั้งคู่นะคะชอนทิลกับโทนทิลคล้ายๆโอบเอาเขาเรียกอะไรประคองเอาภาพไอ้ image ตรงนี้ออกมาจากสนามพลังงานแล้วใช้มือของทั้งคู่เนี่ยประกบนะคะจนภาพต่างๆเนี่ยอันตรธานหายไปในสนามพลังงานของฮิล They chuckle and laugh a bit. It's very uplifting for them to do this. Like I said, their motivation is not like the motivation of people on Earth. They don't use money. They have benevolent governments. They aren't even allowed to go on a mission like this one unless they're trained well. พวกเขาหัวเราะเบิกบานอย่างมีความสุขนะคะเพราะว่าช่วยปลดปล่อยคุณปอให้เป็นอิสระซึ่งในการทำงานของพวกเขาเนี่ยพวกเขาทำด้วยความเป็นอิสระนะคะและรัฐบาลของพวกเขาเองเนี่ยจะไม่ยอมให้ใครมาทำงานแบบนี้ถ้าไม่รับการฝึกหรือเตรียมตัวมาก่อน By the time they're 10 on their worlds, they have the equivalent of 10 PhDs to a person on Earth, and I don't even know if anybody has that many on Earth. ในตอนนั้นพวกเขาอายุ10 ขวบนะคะพวกเขาเหมือนกับจบปริญญาเป็นด็อกเตอร์เนี่ย10 ใบนะคะซึ่งสกอตบอกว่ายังไม่เคยเห็นใครในหน้าที่บนโลกอายุเท่านั้นมีปริญญา10 ใบ They have photographic memories. They're telepathic. พวกเขามีเป็นภาพบันทึกเป็นภาพความทรงจำนะคะแล้วก็มีความทรงจำและบันทึกเป็นภาพแล้วก็สามารถสื่อสารทางจิต So are you, even if you can't remember this.
จริงๆแล้วคุณปอก็ทำแบบนั้นได้นะคะแต่ถึงแม้ตอนนี้ยังจำไม่ได้ There's only one thing in the way of knowing your past, your galactic history, your interdimensional history, where you came from far above the void billions of years ago, and that is subconscious fear. That's it. สิ่งที่ทำให้คุณปอจำอะไรไม่ได้เลยนะคะจำไม่ได้แม้แต่ว่าตอนที่เรามาจากดินแดนที่เหนือนิพพานขึ้นดินแดนของความว่างขึ้นไปเนี่ยเรามาจากไหนอะไรยังไงก็คือเป็นจิตใต้สำนึกที่มีจากความกลัว This one secondary implant is now gone, which means the triangular energy or to the other two, which we'll get to, is turned off. It doesn't flow แต่ through the field around you, the Atma. ตอนนี้ implant ตัวหนึ่งก็ได้ถูกปิดไปแล้วนะคะจึงทำให้ implant อีก2ตัวที่เมื่อกี้ทำงานกันเป็นรูปสามเหลี่ยมก็คือปิดการทำงานเหลืออีก2ตัวนะคะตอนนี้ So what was subconscious in you and influencing misdirection in your life like everybody else on earth is now gone. ตัว subconscious นะคะหรือไอตัวที่อยู่ที่จิตใต้สำนึกของเราที่ทำให้เราจำอะไรไม่ได้บนโลกนะคะตอนนี้ตัวหนึ่งก็คือเอาออกไปแล้ว This work that Shantiel and Tonaltel and Dantiam and Lamtiam, their associates do is not reversible. It's permanent. งานที่ชอนทิวทนนุทิวดอนเทียมดำเทียมทำนะคะเป็นงานที่เกิดขึ้นแล้วก็คือออกตลอดกาลนะคะเป็นตลอดไป Your connection here outside of Earth to the omnipresent you, the first sound behind creation, is also permanent. You always was, except you're conscious of it now. การเชื่อมต่อของคุณปอนะคะกับสนามพลังงานของพระผู้สร้างที่อยู่ในทุกสรรพสิ่งตอนนี้ก็ได้มีการเชื่อมต่อและจะเกิดขึ้นตลอดไปเลยนะคะและตอนนี้คุณปอก็รู้แล้วด้วย Now, Shantiel and Tonaltil are moving you. You are the being hovering above this pure, perfect human young man, about 36, and they're moving you around to the far side of the field, out further in space, and then turning you around to look. There's another one down near about 2/3 of the way down, 2/3 out towards this field, outside the Atma you are. อีกอันหนึ่งนะคะก็คือคุณปอที่มีเหนือร่างกายทางพลังงานคุณปอก็คือมีแอตมาแล้วก็สนามพลังงานนะคะชอนชิวกับโทนวัชิวก็คือกำลังจะไปอันนี้นะคะตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณ2/3 ของสนามพลังงานที่อยู่ตรงด้านล่าง Tonaltial, the woman, is moving in, gently lifting this spherical white energy about a foot across, kind of tossing it up and down in her hand like it's the most effortless thing possible. โทนทิวนะคะทั้งคู่เนี่ยเข้าไปที่สนามพลังงานแล้วก็ไปเอาดึงไอ้รูปที่เป็นวงรีที่เป็นแสงเนี่ยออกมาคือความกว้างความทั้งขนาดมันประมาณ1 ฟุตนะคะระหว่างบนฝ่ามือแล้วก็เอาเขาเรียกอะไรฮะเด้งมันขึ้นอยู่บนมือนะคะ And Shantiel points to it, and you begin to see it clear so you can see what's inside this. It's a beautiful image. ชอนทิวชี้ไปให้ดูในรูปภาพนี้นะคะมันเป็นรูปที่สวย You are hugging a wife goodbye on another planet. You have a Galactic Alliance uniform on. It's got this silver galaxy and a golden four-sided pyramid above it, and a quartz cap, and the 3 blue stars in triangular formation above the apex. เป็นภาพที่คุณปอใส่ชุดกาแล็กติกนะคะออกเป็นสีน้ำเงินกำลังกอดภรรยาเซย์กู๊ดบายกันอยู่นะคะแล้วบนชุดกาแล็กติกของคุณปอเนี่ยก็มีรูปกาแล็กซี่ที่เป็นสีเงินและมีพีระมิดที่มีขวดอยู่บนยอดแล้วก็มีดวงดาว3 ดวงอยู่เหนือยอดพีระมิด This was a long time ago. อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดมานานแล้วนะคะ And it's a wonderful image. So why would you want to get rid of it if you did happen to trip across it or find it accidentally? You wouldn't. คือมันเป็น image ที่สวยนะถ้าบังเอิญคุณปอมาเห็นเองเจอเองแล้วมันก็สวยก็ยังไม่อยากจะกำจัดมันทิ้ง The scene is beautiful. It's not a primary implant. It's not terrorizing. It's just part of your past experience. คือ image ตัวนี้นะคะมันเป็นภาพที่สวยนะคะแล้วมันก็ไม่ใช่ตัว primary implant มันเป็นแค่ประสบการณ์ส่วนหนึ่งของคุณปอ But it's used here and subconscious energy field created so that you're not aware it's there. But it's got this terrorizing stuff in it too. You don't want it there. แต่เพราะว่ามันมีโปรแกรมที่มีความโหดร้ายป่าเถื่อนอยู่เนี่ยนะคะมันอยู่ตรงนั้นนะพอคุณปอเห็นตรงนี้ก็ไม่อยากจะทำลายมัน They're asking you to put your right hand in this field of energy, this sphere. And as you put your right hand in, they put their right hands in it, and they wiggle their fingers, and the whole thing disintegrates and becomes the pure white golden light of the hue that surrounds us. เขาทั้งคู่บอกให้คุณปอเอามือขวานะคะเอามาใส่ไว้ในรูปตรง image ตรงเข้าไปในรูปวงรีตรงนี้นะคะแล้วพวกเขาก็ใช้มือขวาเนี่ยเข้าไปนะคะแล้วก็เหมือนกับใช้นิ้วเนี่ยขยับแล้วภาพนี้ก็จะอันตรธานหายไป
Now you've got the memory of one part of your past, a good one, without the negative influence. ตอนนี้นะคะว่าคุณปอก็ได้รู้ภาพเหตุการณ์อันหนึ่งที่เป็นภาพที่สวยงามนะคะที่ไม่มีเรื่องของร้ายๆอะไรนะคะ Now they're moving you up over the top of this electromagnetic sphere. You're the Atma inside, and up near the top, not the very top, near the front, is this other oval-shaped white light. ไปอีกอันหนึ่งนะคะก็คือไปทางตอนช่วงเหนือหน่อยนะคะแต่มันไม่ได้ไปทางเหนืออย่างเดียวมันขยับไปทางด้านหน้าหน่อยนะคะตรงนั้นก็เป็นรูปวงรีสีขาวอีกอันหนึ่ง This time they're having you move into your own electromagnetic field. There's two beings standing to each side of you, an Atma above it, and then you hovering. You're just looking at your own Atma. ตอนนี้นะคะทั้งคู่บอกให้คุณปอเนี่ยเอาร่างกายทางพลังงานของคุณปอเนี่ยเข้าลอยเข้าไปในสนามพลังงานที่อยู่รอบๆแอตมาโดยที่พวกเขาก็อยู่ข้างๆคุณปอด้วยนะคะ The two of them reach in. They don't actually reach in the field now. You're actually in it. And they're moving their hands, bringing it toward you so you can see it from within the field. And then you begin to see what's inside it. คือตอนนี้จริงๆแล้วเราทั้งคุณปอเองก็อยู่ในสนามพลังงานของตัวเองนะคะแล้วทั้งคู่เนี่ยนะคะก็เหมือนกับว่าเอาออกมาจากเอามาให้คุณปอดูว่าไอ้ image ตรงนี้คือเป็นรูปอะไร This is a scene by a turquoise blue ocean, very long, miles, big curved bay. Unusual jungle trees surround this beach. They're not from Earth. เป็นรูปภาพทะเลสีเทอร์ควอยซ์นะคะแล้วก็เป็นเขาเรียกเป็นชายหาดที่ใหญ่มากแล้วก็มีป่าที่ไม่เหมือนกันบนโลกกันเลยนะคะต้นไม้ไม่เหมือนบนโลก The trees near the coast are not like coconut trees. They're like giant weeping willow trees with broad spoon-shaped leaves that are kind of glowing because they're like they have a phosphorescent quality, a self-luminous quality as a plant. ต้นไม้ที่ชายฝั่งชายหาดเนี่ยนะคะมันไม่ได้เหมือนกับเป็นต้นมะพร้าวนะคะแต่เป็นต้นไม้ที่ของฝรั่งเขาเรียกwhipping tree นะคะลักษณะของใบไม้เป็นเหมือนช้อนนะคะใหญ่ๆนะคะ There are two planets in the daylight sky. You can see they're close enough to it. They're big. There's no polar ice caps. And you know that this has got two moons that are actual planets with life on them. คุณปอจะเห็นนะเป็นดาวอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็เห็นมีดวงจันทร์2 ดวงอยู่ที่นั่นด้วยนะคะแล้วก็มีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดวงจันทร์ This turquoise blue water, it has kind of a turquoise blue beach, and then the water is a darker turquoise, but it's glowing about a foot above the ocean. ที่ชายหาดและทะเลเนี่ยก็คือเป็นสีเทอร์ควอยซ์ทั้งหมดนะคะแต่ว่าตรงทะเลเนี่ยสีจะเข้มกว่าเทอร์ควอยซ์ที่ชายหาดแล้วก็แสงของเทอร์ควอยซ์ของน้ำเนี่ยมันขึ้นมาประมาณเป็นฟุตนะคะ It's because on normal worlds the oceans are charged with the hue. On Earth they're depleted, except near the equator you feel a little bit uplifted. But they should be on a normal planet. Water should be glowing with the charge of the hue, about a foot above the surface. ในดวงดาวที่เป็นปกตินะคะทุกคนไม่ใช่เหมือนกับดวงดาวของโลกเราดวงดาวที่ปกติน้ำเขาจะมีพลังงานที่จะมีการชาร์จพลังงานอยู่ตลอดเวลาและพลังงานก็คือจะชาร์จเราจะเห็นขึ้นมาความสูงไปประมาณฟุตนึงเลยนะคะ And you find yourself standing in a circle of beings around Turelian, and Chantal and Tony Tall are bringing this white spherical light with this object, this scene in it. And then they ask you to simply send the hue from your energy mouth, and you'll hear a sound. And it goes into this, and they add to it, and then it's disintegrated, and it joins the white golden light that surrounds us. It becomes part of it. ทั้งคู่ตอนนี้คุณปอออกมายืนในวงกลมที่อยู่กับทอร์เรียนนะคะทั้งคู่บอกให้คุณปอเนี่ยส่งฮิวนะคะเหมือนกับเป็นเป่าปากส่งฮิวเข้าไปที่ภาพนี้แล้วทั้งคู่ก็ส่งพร้อมกันแล้วภาพนี้ก็อันตรธานหายไปกับสนามพลังงานฮิว When you look in this white golden light that surrounds us here in this scene, you look out in space further and you see a 30-foot in diameter disc-shaped ship
with an electrogravitic blue light around it, 3 semi-spheric pods on the bottom, and you can see right through the blue-gray metallic hull. คุณปอมองไปไกลๆนะคะจะเห็นยานลำหนึ่งที่มีขนาดประมาณ30ฟุตนะคะที่ใต้ยานมีเป็นเหมือนสามเหลี่ยมนะคะที่ตรงอยู่ใต้ฐานของยานแล้วก็รอบๆยานเนี่ยก็จะมีเป็นแสงสีฟ้าเนี่ยคลุมยานอยู่ There are 4 couples in that ship. 3 couples are working a semicircular crystal and control console. 2 are in the back apparently asleep, and then you realize the 2 that are standing by you in pure energy forms that look human are Shantiel and Tonaltiel. Their bodies are asleep in that ship. That's how they're working with you. ในยานนี้คุณปอจะเห็นคู่สามีภรรยาอยู่4คู่นะคะ3คู่ทำงานอยู่ตรงคอนโซลที่เป็นรูปคริสตัลนะคะและอีกคู่หนึ่งเหมือนกับเป็นนั่งหลับทางด้านหลังยานซึ่งก็คือชอนจิลกับโทโนจิลที่มาทำงานช่วยคุณปอ They have very advanced technology on other craft and other places that can remove primary implants, but that is between you and these beings that you're connected to tonight to continue every night when you're out of your body. And if you ask and send out the hue every night, they will help you. พวกเขานะคะมียานที่มีเทคโนโลยีที่สูงแล้วก็สามารถที่มีเทคโนโลยีที่สามารถช่วยคุณปอได้จากนี้ไปตอนที่เวลาคุณปอหลับนะคะคุณปอได้รู้จักกับพวกเขาแล้วสามารถขอให้พวกเขามาช่วยคุณปอได้ไปตลอดทุกคืนนะคะอย่างที่เราหลับ So the 3 secondary implants that were connected are gone permanently. You're going to notice your IQ, your intelligence, your ability to comprehend multidimensional things is going to go way up. ตอนนี้นะคะตัว implant 3 ตัวนั้นคือได้ถูกเอาออกไปแล้วนะคะจากนี้ไปคุณปอก็จะค่อยรู้สึกตัวเองนะคะว่า IQ ของเราเนี่ยสูงขึ้นเราจะฉลาดขึ้นนะคะ Just walking down the street or going to a restaurant, you suddenly realize when you look out of the atmosphere of Earth that this stuff seems like, of course it's what it is, like you always knew it. เวลาที่คุณปอจะเดินไปกินข้าวที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะแล้วก็มองออกไปนะคะที่บรรยากาศโลกหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะรอบๆโลกนะคะคุณปอรู้สึกว่าเรารู้เรื่องราวเหล่านี้ดีแล้วนี่นา Because you always have. เพราะว่าคุณปอเองก็เคยรู้อย่างนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว Even if you were killed and forced to forget it a long time ago, it cannot keep a good man down. This stuff surfaces sooner or later. That's why you had the courage to come on this journey despite what was done to you. แล้วคุณปอเองก็เคยจะถูกฆ่าหรือถูกกินตายมาก่อนหน้านี้แม้จะมีความกลัวต่างๆเหล่านี้แต่วันนี้คุณปอเองมีความกล้านะคะแม้ว่าจะรู้ว่าตัวเองถูกกระทำแบบนั้นมาเพราะว่าเรากล้าที่จะออกมาตรงนี้ Your co-creative free will to go beyond implants to even be here shows that courage. This is something you're co-creating. เพราะว่าเป็นความกล้าของคุณปอนะคะที่จะออกมาจากความกลัวตรงนั้นนะคะเพื่อจะจดจำตัวเองได้ There'll come a time when you will experience what's in the primary implant and it'll be removed because that really contained torture and death, your real experiences, and you have to be prepared for that. เมื่อถึงเวลานะคะที่ตัวคุณปอถึงเวลาก็คือจะไปเขาเรียกไปเผชิญหน้ากับตัว primary implant นะคะซึ่งว่าเป็นประสบการณ์ของเรามีอยู่อะไรที่ถูกทำลายถูกทรมานที่นั่นบ้าง And it has to do with this pyramid form in the north pole of the electromagnetic field, the south pole that surrounds you, not in the Atma itself, outside of it. They're turned off now. ซึ่งตัว primary implant นะคะมันเป็นรูปพีระมิดที่อยู่ตรงขั้วเหนือแล้วก็ขั้วใต้นะคะตอนนี้ทั้ง2ตัวเนี้ยมันถูกปิดอยู่นะคะ This means that if you feel frightened of the present or future back on Earth, you have the choice now to simply put your attention away from it, put it on something constructive, and it will just turn off. คือจากนี้ไปนะคะถ้าเกิดว่ามีสิ่งอะไรบนโลกมากระทบทำให้เรากลัวกังวลไม่สบายใจนะคะเราก็สามารถที่จะไม่สนใจมันได้เราไปปิดตัว implant ตัวนี้ได้นะคะ The knowing understanding, direct experience, is what this work is about. Waking that up requires that you go on further journeys beyond Earth into other realities in order to awaken higher faculties you might not used or were afraid or had turned off billions of years ago. It has nothing to do with implants. They're just in the way of you going further. การตื่นรู้และจดจำได้นะคะจะต้องเกิดจากประสบการณ์ตรงและการออกเจอร์นี่นะคะจะเป็นการออกเจอร์นี่ไปไกลกว่าดินแดนของความว่างนะคะซึ่งจะทำให้คุณปอนำความสามารถต่างๆกลับมาใช้ได้นะคะซึ่งถึงแม้ว่าเราจะลืมไปพันล้านปีแล้วตัว implant เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่เราจดจำได้แต่ยังมีอีกหลายอย่าง
It means that you're connecting in a conscious way to the omnipresent living power behind all creation. And it's coming from a realm far above the void known to certain Buddhists and to certain esoteric groups on earth. It just is many realms beyond that void. ซึ่งหมายความว่าคุณปอได้มีการเชื่อมต่อกับสนามพลังงานของพระผู้สร้างนะคะซึ่งส่งตรงมานะคะเหนือจากดินแดนความว่างขึ้นไปส่งขึ้นจากดินแดนที่อยู่เหนือจากนั้นไปอีกหลายโลกเลยนะคะ There is no negative nature there. None. No worlds, no planets, no moons, no suns. There are land masses there and a different kind of energy that are held in place by very advanced beings. ซึ่งโลกที่เหนือดินแดนของความว่างขึ้นไปไม่มีพลังงานลบใดๆเลยนะคะไม่มีดวงจันทร์พระอาทิตย์ดวงดาวใดเลยบีอิงต่างๆเขาเข้ามาช่วยกันเพื่อให้สิ่งโลกต่างๆเหล่านั้นดินแดนเหล่านั้นดำรงอยู่ได้ Disclosure, what is known as disclosure, has officially begun in the United States now after 70 years of denying extraterrestrials exist. Disclosure ตอนนี้กำลังเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะคะเมื่อที่อเมริกานะคะซึ่งเป็นสิ่งที่classify พยายามปกปิดปฏิเสธการดำรงอยู่ของต่างดาวมา70 ปีแล้ว This is for their benefit. Governments, religious leaders, this is for the benefit of all life on earth because they don't remember. Fear keeps them from remembering. การเปิดเผยความจริงตรงนี้นะคะก็เป็นเพื่อประโยชน์ของพวกเขาเองแล้วก็พวกคนทุกคนบนโลกนะคะเพราะว่าความโกรธนี่แหละค่ะที่ปกปิดทำให้เราจำอะไรกันไม่ได้ For any individual Atma to fulfill their purpose for existing, which is to become a trustworthy, conscious co-creator with the source behind all life. Pretty lofty goal, but that's our destiny. That's for everyone. And the only way people can advance in that is to drop fear permanently. โดยประสงค์ของการดำรงอยู่ของทุกแอดมานะคะก็คือการเป็นผู้ร่วมสร้างอย่างน่าไว้ใจได้อย่างน่าเชื่อถือได้กับพระผู้สร้างนะคะแต่ในการจะร่วมสร้างได้ทุกคนก็ต้องวางความกลัวลงก่อน An awakened Atma with all of its faculties, knowing what it is that isn't a body and never was one, requires that fear cannot be involved in the omnipresent you. You can't record negative things out in space. There's nothing to record it in. การตื่นรู้และมีประสบการณ์ตรงได้นะคะเราจะต้องกับสนามพลังงานของพระผู้สร้างเราจะต้องวางพลังงานความกลัวนั้นไปก่อนนะคะเพราะในสนามพลังงานพระผู้สร้างไม่สามารถเอาความกลัวไว้เก็บไปได้ That is the one omnipresent living power. It's in the atmosphere, but people don't realize this. นี่คือเป็นสนามพลังงานของพระผู้สร้างนะคะซึ่งคนบนโลกยังไม่รู้จัก Earth's atmosphere needs to be cleaned. The water, the gravitational field, the charge in the ocean, but not by people on Earth. That technology is understood as ancient by beings that could come to Earth and fix this place. บรรยากาศโลกนะคะจะต้องมีการทำความสะอาดนะคะไม่ว่าเป็นทะเลมหาสมุทรหรือน้ำอะไรต่างๆซึ่งในการทำความสะอาดตรงนี้ได้นะคะคนบนโลกทำเองไม่ได้ต้องใช้เทคโนโลยีที่วิวัฒน์มากๆแล้วมาช่วย These most classified people have been told by extraterrestrials that they need to disclose honestly to the people of Earth or it'll be done for them without their assistance. ต่างดาวได้มาบอก classify นะคะบอกว่าให้เปิดเผยความจริงต่างๆเหล่านี้ให้คนบนโลกรู้ถ้าไม่อย่างนั้นพวกเขาจะเข้ามาเปิดเผยเอง Because there isn't any way the people that are misdirecting choices, leaders of this country, are making decisions based on fear. Those are always negative and always destructive. The end result of that is the end of life on Earth. And fortunately, the more advanced humans in other worlds aren't going to tolerate that. เพราะว่าผู้นำรัฐบาลหรือผู้นำโลกต่างๆเหล่านี้และคนบนโลกมีแต่ความกลัวมันจะพาจุดจบของความกลัวก็คือการทำลายโลกของตัวเองนะคะซึ่ง being ที่เขา advance มากที่เขาวิวัฒน์มากๆแล้วเขาจะไม่ยอมให้โลกถูกทำลายอีกแล้ว Understand, space is already occupied by far more advanced races, and they're not going to tolerate warring countries and idiots on Earth running things by fear, going out there and planting their flags on other people's territory. That is never going to happen. being ต่างดาวต่างมิติเขาอยู่กันเต็มอวกาศหมดแล้วนะคะเขาจะได้ยินยอมให้คนบนโลกโง่ๆคนไหนนะคะเอาธงไปปักบนดินแดนของเขานะคะ There's one thing that people on Earth will have to give up, and they will. Radioactive man-made materials, nuclear bombs, and all the rest of that nonsense. It's illegal. They don't build them. They don't use that kind of energy out in space. มีสิ่งหนึ่งนะคะที่คนโลกจะต้องวางและทำลายมันให้หมดนะคะก็คือพวกradioactive หรือว่านิวเคลียร์ต่างๆนะคะว่าจะไม่มีการสร้างหรือเอามาใช้อีก It's only destructive. There's nothing good can come from it. เพราะมันเป็นเรื่องของการทำลายล้างไม่มีอะไรที่ดีขึ้นจากระเบิดเหล่านี้เลย
People on Earth did not earn that technology. It was illegally given to the Nazis. ซึ่งคนบนโลกนี้เราก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีเป็นของตัวเองนะคะแต่ว่ามีเอามาให้จากสมัยนาซี And it was brought into the former Soviet Union, United States, and then the little guys that came with him trapped them. แล้วก็เอาไปให้ที่โซเวียตด้วยนะคะเวลานั้นแล้วก็มีต่างดาวเนี่ยนะคะที่เอามาให้แล้วก็หลอกล่อคนบนโลกนี้ Nobody that's in hidden governments or classified wants to stay that way. None of them want to lie anymore. It hurts them. It gives them cancer, makes them sick, like anybody else. They want to get off this deception, and they're going to be helped to do it in a way that's non-destructive. ซึ่งรัฐบาลโลกหรือว่าผู้นำประเทศต่างๆเลยนะคะเขาก็ไม่อยากจะหลอกลวงประชาชนเอาของตัวเองเอาไว้อีกแล้วนะคะเพราะทำให้พวกเขาป่วยเป็นมะเร็งหรือเป็นสิ่งต่างๆนะคะพวกเขาก็คือต้องการที่จะเปิดเผยและได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนต่างดาว I'm telling you this out here in the pure you so that it cannot elude you. The truth is in front of you. You're capable of comprehending it. เพราะว่าสกอตเนี่ยกำลังบอกให้คุณปอฟังในสนามพลังงานของพระผู้สร้างซึ่งไม่มีสิ่งใดที่จะมาหลอกลวงเราได้นะคะทำให้คุณปอได้รู้ความจริงว่าเป็นแบบนี้ And you look down on your body on Earth from out here, and you can see this field of energy around it, and these three things are gone in it. You can look out through your energy walking down the street now, remember this journey, and know things. คุณปอเห็นตัวเองลอยอยู่เหนือที่เพดานห้องนะคะแล้วสนามพลังงานรอบร่างกายของตัวเองตอนนี้ก็ใสกระจ่างแล้วนะคะที่ได้เอาอิมแพลนต์ออกไปหลังจากนี้เวลาคุณปอเดินไปที่ไหนนะคะเราก็จะเห็นความจริงต่างๆได้ชัดขึ้น So you're hovering near your body, and Chantil and Tony are there near the ceiling back on Earth, and then they vanish, and there's a white golden light flowing through you, through the pineal gland, the center of your brain, through the nervous system, out through this field of energy, then it continues out into the planet, out into space, and back to the core, the galactic core of the Milky Way galaxy, as a white golden shaft of light, and then it goes back up to source. It's always moving. ตอนนี้คุณปอเองลอยอยู่เหนือเพดานห้องนะคะแล้วชอนทิวกับทูนทิวที่อยู่ข้างๆเมื่อกี้เขาก็หายไปเขากลับไปแล้วนะคะ แล้วคุณปอแล้วก็มีแสงส่องมายังที่แอตมาของคุณปอแล้วมายังสนามพลังงานรอบๆคุณปอแล้วส่งไปในรอบๆพลังงานของจักรวาลนะคะแล้วไปที่แกนกลางกาแล็กซี่ของเรา As it's doing this, it's being of benefit to you on its way through you, but it's also going elsewhere for the benefit of others. You are becoming a co-creator with source energy. พลังงานที่ส่งต่อนี้นะคะคือกลับไปที่พระผู้สร้างแล้วกลับมาที่เราเพื่อประโยชน์ของคุณปอและเพื่อประโยชน์ของทุกคนนะคะ This means you have a choice when you imagine anything to make it of lifting benefit to all life or waste your time. วันนี้นะคะคุณปอก็คือจะมีทางเลือกเวลาที่เราจะจินตนาการถึงสิ่งใดเนี่ยสิ่งนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อทุกสรรพสิ่งหรือเปล่าหรือเราจะเสียเวลาไปกับเรื่องอื่น Without those secondary implants that are gone permanently, you couldn't do this. Now you can. Secondary Implant นะคะตอนนี้ถูกเอาออกไปอย่างถาวรแล้วนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เราทำไม่ได้แต่ตอนนี้เราทำได้เรียบร้อยแล้ว When you're ready, open your eyes. พร้อมแล้วลืมตาค่ะ That's a secondary implant removal journey. นี่เป็นเจอร์นี่ของการเอา implant ออกนะคะ That's the real deal, and it can't be reversed. เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วก็ไม่มีใครเอากลับมาฝังได้อีกแล้ว It's one way, kind of this way. จากนี้ไปก็คือเกิดวนกลับขึ้นไปหาพระผู้สร้างอย่างเดียวนะคะเดินทางกลับ So I will say, in a way that recognizes your higher centers on up, not this way, like they do on Earth, this way. นี่คือวิธีการที่เราจะกลับขึ้นไปนะคะเชื่อมต่อกับพลังงานด้านข้างบนนะคะ I will bring this recording to a close.